Budi noćas mjesec. Stihove napisala i govori Slađa Kjurik. I noćas mjesec zemlju obasjava, želi joj svjetlom olakšati boli, grli je nježno, zvijezdama posipa, da zna zemlja da je on neizmjerno voli. A rijeka Fraser u ocean tihi slijeva se nježno u šuškanju vala, od svojih suza ona pjesmu stvara. Ocean je tiho, upija i grli, stara se ljubav u novu pretvara. A ja tražim tebe u gugutu noći, iz mraka me gledaju uplašene oči ovog našeg svijeta što ga bol razara. Mislim da bi sve mi puno lakše bilo u toplini tvoga nježnog zagrljaja. Budi noćas mjesec, obasjaj mi oči, ušuškaj me nježno sred nebeskog sjaja, a ja ću ko zemlja isklijati ljubav, dok u našim srcima proljeće behara.